မင်္ဂလာရှိသော ကောင်းမြတ်တဲ့နေ့လေး ဖြစ်ပါစေလို့ ဦးစွာပထမ တောင်းဆုပြု မေတ္တာပို့လိုက်ပါတယ်။ ယခု ဦးဇင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် ဓဇဂသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး၊ ခွန်မြတ်သားသမီး မိသားစုများအားလုံး ရိုရိုသေသေ ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစားနဲ့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ်ကြပါကုန်။ ဓဇဂသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် စိတ်ထဲမှာ အောက်မေ့ဆင်ခြင်လိုက်ရုံနဲ့ မြေပြင်အလား ကောင်းကင်ကြီးဟာ ရပ်တည်နိုင်ပါတယ်။ ထိတ်လန့်ကြောက်ရွံ့ခြင်း ဘေးအမျိုးမျိုးမှလည်း ကင်းဝေးစေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး၊ ခွန်မြတ်သားသမီး မိသားစုများအားလုံး ဓဇဂသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရိုရိုသေသေ ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစားနဲ့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ်ကြပါကုန်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yatthānuttaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhā madhikaccanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyaṅgasodhāti sambhavaṃ, gaṇanā nāsamuttamaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Dassemārissa devānaṃ saṅgāmagattānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ vijjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatittha devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatittha hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatittha devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, pajāpatittha vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagattānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya Byaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye anuttareyyattha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ vijjati byaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyatha, saddhammaṃ anuttareyyatha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ vijjati byaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyatha, atha saṅghaṃ anuttareyyatha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ vijjati byaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāhi-aparāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle va suññāgāre va bhikkhavo, anuttareyya sambuddhaṃ bhayaṃ sumagā no bhiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokacetaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, byaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ bhayā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ဓဇဂသုတ် တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဇိ နာယူကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ခုနစ်ရက်သားသမီး မိသားစုအပေါင်းတို့နှင့်တကွ စိတ်ထဲ၌ ဆင်ခြင်အောက်မေ့ရုံများဖြင့် မြေပြင်အလား ကောင်းကင်၌ ရပ်တည်နိုင်ကြပါစေ။ ထိတ်လန့်ကြောက်ရွံ့ခြင်း ဘေးအမျိုးမျိုးမှ ကင်းလွတ်ကင်းပျောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။